Kementerian Pertahanan Rusia merilis rekaman penampakan unik tank T-80 saat menyerang posisi militer Ukraina. Rekamannya beredar di Telegram Kemenhan Rusia pada Rabu, 3 Juli 2024. Tank tampak meluncurkan rentetan tembakan brutal menyebabkan posisi tentara Ukraina luluh lantak. Dalam keterangan unggahan disebutkan, seperti inilah rupa tank T-80 yang ikut serta dalam pembebasan Staromayorski. Awak tank T-80 dari kelompok pasukan Vostok Rusia yang memberikan dukungan kepada kelompok penyerang selama penangkapan Staromayorski, melengkapi kendaraan mereka dengan perlindungan tambahan terhadap drone FPV dan ranjau magnet. Tank juga tampak memperkuat baju besi mereka dengan pelindung berangsel dan menutupi seluruh kendaraan tempur mereka dengan lembaran baja. Untuk melindungi dari ranjau magnet asing, pasukan Rusia memasang perlindungan tambahan di bagian bawah. Полностью обшитый металлом, полностью весь танк обшитый. Цепи — это защита от дронов, от кассетных боеприпасов. Были прилеты, оно опаривает. Вот в нем где-то сами, где-то посмотрели, где-то вот наши опаривают, кто-то сами. По танку тоже сильная броня, она тоже срабатывает на мины. Мы идем первые, получается, за нами пехота, БМП. Вот, получается, зашли. Вот наша задача была завести туда пехоту и отработать наши дома, которые нам дали отработать по этим домам. Вот, мы зашли, отработали, пехота вышла, мы развернулись. 26 снарядов. Ну, самое главное, не расстреливаться там, во-первых, сразу, когда заехал, там, еще надо 8 минут. Ну, там уже, они, когда танк идет, они уже противник побегает, вот. Работаешь рядом, чтобы осколки разлетелись, не бояться. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.